السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Malam ni kita menyambung bacaan kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad pada jilid yang kelima, terjemahan dan pada muka surat yang ke-502, huruf ya, ataupun harfu ya. Yaqtin yakni labu manis. Yaqtin makna dia buah labu lah, labu yang kuning tu kan, yang bulat tu, yang bergeluk-geluk tu, bulat. Itu panggil labu manis ataupun yaqtin. Disebut juga dengan dubba atau qar. Qar yani, ya, ataupun bukan qar'u, al-qar'u qaf ra ain. Namun kata yaqtin lebih bersifat umum, kerana secara bahasa bisa bererti pohon yang tidak berbatang, seperti semangka yakni tembikai, timun dan sejenisnya. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa anbatna 'alaihi syajaratan min yaqtin. Dan kami tumbuhkan untuk dia sebatang pohon daripada jenis labu, pokok labu. Kalau ada yang berkata bahawa pokok yang tidak memiliki batang disebut najm, bukan syajar. Syajar adalah pokok yang berbatang, sebagaimana disebutkan oleh kalangan ahli bahasa. Sementara dalam ayat di atas disebutkan syajar yaqtin, sejenis pohon labu. Jawapannya, kalau disebutkan secara lepas, secara mutlak lah, macam tu saja sebut, kan? Kata syajar bisa ditujukan pada pohon yang berbatang ataupun tidak. Bila sebut kata pokok ni umum lah. Kalau diucapkan secara spesifik, baru hanya ditujukan kepada yang berbatang sahaja. Masalah penyebutan suatu nama secara lepas atau dengan kriteria khusus termasuk pembahasan yang luas dan penting sekali untuk difahami dan disematkan dalam fasa-fasa bahasa. Kata yaqtin yang disebutkan dalam Al-Quran adalah tumbuhan dari buah labu. Buahnya disebut dubba ataupun qara', kan, qaf ra ain. Dan pohonnya disebut yaqtin. Baik. Dengan diriwayatkan dengan sahih daripada hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa ia menceritakan ada seorang penjahit mengundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan di rumahnya, menikmati hidangan buatannya sendiri. Anas menceritakan, maka aku pun pergi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu dihidangkan kepada kami roti gandum dan sayur berisi labu dan dendeng. Dendeng ini daging kering lah, daging kering, daging yang dijemur kering kan, dimasak. Aku melihat Rasulullah selalu mencari labu di mana saja berada di sekitar nampan makanan tersebut, maksud sekitar hidangan makanan tersebut. Semenjak hari itu aku pun ikut menyukai labu, kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Abu Talib menceritakan, aku pernah menemui Anas bin Malik radhiyallahu anhu makan labu sambil berkata, sungguh engkau berasal daripada pohon yang paling kusukai, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun amat menyukaimu. Dalam Al-Ghailaniyat disebutkan hadis daripada Hisham bin Urwah dari ayahnya, dari Aisyah, menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepadaku, hai Aisyah, kalau engkau memasak makanan, perbanyakkanlah labunya. Sesungguhnya labu itu dapat mengubati kesedihan hati. Kalau dalam kitab ni Syekh kata, Syekh Mustafa Al-Alawi
Dia kata lam aqif ala isnadihi, aku tak jumpa sanad dia lah. Tapi dalam kitab ni dia tak sebut apa ya, terjemahan ni. Labu bersifat dingin dan lembab, bisa memberikan suntikan gizi ringan, mudah masuk ke dalam perut meskipun belum rosak sebelum dicerna, bisa menimbulkan ampas yang baik. Jadi antara khasiatnya adalah memberikan serat yang baik serasi dengan vitamin yang dikandungnya. Kalau dimakan dengan biji sawi atau jintan hitam, al-khardal dia kata, kalau dimakan dengan al-khardal, biji sawi lah, biasanya khardal ni biji sawi lah ataupun jintan hitam dia kata kan. Di sini dia kata tawallada minhu khiltun hirrifun. Maksudnya di sini kata apa? Bisa menimbulkan rasa pedas. Mungkin pedas ni maksud dia hirrif ni dia panggil 4 sifat utama yang dalam badan tu kan. Badan kita ni ada 4 sifat yang disebut dalam kitab tabib. Apa nama kitab-kitab Yunani kuno, kitab-kitab perubatan tu kan. Disebut ada 4. Badan kita ni ada 4 sifat. Dia ada panas, dia ada sejuk, dia ada lembab, dia ada kering. Panas, sejuk, lembab, kering. Jadi kalau salah satu tu tak stabil, maka kesihatan kita tak jadi baik lah. Sebab tu dia kata apa? Jadi tawallada minhu khiltun hirrifun. Dia kata dalam badan ni maksudnya sifat 4 sifat utama dalam badan ni tidak seimbang lah. Okey. Wa bil milhi khiltun malih. Kalau kita makan dengan garam banyak tadi, dia akan jadi sifat garam tu berlebihan dalam tubuh kita tadi. Wa ma'al qabid qabidun. Kalau kita makan dengan sesuatu yang boleh menyebabkan jadi sembelit, maka kita sembelit lah. Wa in tubiqa bis safarjal, kalau dimasak dengan buah pia. Safarjal ni buah pia lah, diterjemah sejenis jambu-jambuan kan, buah pia kan. Ghadha al-badan ghidhaan jayidan, dia bisa memberikan suntikan gizi yang amat baik terhadap tubuh. Masak dengan buah pia, labu tadi. Sifatnya lembut dan berair, bisa memberikan suntikan makanan yang lembab berlendir. Baik sekali untuk orang yang kepanasan, namun tidak cocok untuk mereka yang kedinginan dan orang yang kelebihan dahak, yang kahak. Orang yang banyak balgam, banyak kahak ni tak sesuai lah dia kata. Kan? Tidak sesuai. Orang yang jenis badan sejuk kan, tak tahan sejuk. Bila tak tahan sejuk kan, dia sakit sengal badan apa semua tu. Dan orang yang banyak kahak tak sesuai. Airnya bisa menghilangkan dahaga dan menghilangkan pusing panas bila diminum dan disiramkan ke kepala. Bisa juga melemaskan perut, yang ni melembutkan perut kita. Lemasnya dia melembutkan perut kita, tergantung penggunaannya. Orang yang kepanasan tidak akan mendapatkan ubat yang lebih baik, lebih cepat khasiatnya daripada ubat ini. Di antara khasiatnya labu ini adalah bila lumur ke tepung kan, lalu dibakar atas tungku dan dikeluarkan airnya, kemudian diminum dengan dicampur minuman ringan lain, bisa meredam panas yang menjadi-jadi. Badan panas kan, kalau badan kita panas ni maknanya kita boleh buat macam ni lah kan, bakar dia dan salut tepung, bakar kan, maksudnya kemudian dibuat jus lah, diminum dengan dicampur minuman ringan yang lain, air sirap ke apa tak kisahlah kan, leci ke. Bisa meredam panas yang menjadi-jadi, menghilangkan dahaga dan memberikan suntikan gizi yang baik sekali. Kalau diminum dengan buah quince, dia kata sini maknanya dia kata diminum dengan bitaranjabin. Maksud bitaranjabin ni sejenis tumbuhan lah. Kalau nak Google, tulis tu sorghum, SORGHUM. Okey, buah quince dia kata. Diterjemahlah bahasa Arab ni bagi dia panggil apa? Batranjabin. Kan, iaitu sejenis tumbuhan.
Maknanya yang kalau diterjemah dalam bahasa apa nama Inggeris kan dia panggil sorghum, SORGHUM. Boleh Google situlah, akan nampaklah dia punya image pokok tu ataupun buah tu. Dan juga apabila diminum dengan buah pia, kan, murabba ashal safra mahdah, dia kata, kan, bisa mempermudah keluarnya enzim. Okey. Kemudian kalau dimasak airnya dengan madu atau campuran atau buah natron, ya. Bisa mencairkan kahak dan kelenjar. Kalau ditumbuk lalu dijadikan pembalut di bahagian atas kepala, bisa membantu mengatasi radang otak. Ya. Bila diperah juradahnya pada kulitnya lah, kulit labu tadi kan, kulit dia tu diperah, lalu airnya dicampur dengan air mawar, lalu dititiskan ke telinga, berkhasiat mengatasi pembekakan dalam telinga. Labu itu sendiri berkhasiat mengubati bengkak mata dan encok panas. Encok ni apa dia? Gout lah, gout panas. Kemudian dia kata buah ini amat berkhasiat sekali bagi mereka yang memiliki pencernaan panas dan terserang demam. Okey, kalau orang demam, panas badan, boleh ambil buah ni lah makan. Dan masak buat pengat ke apa ke, kan? Buat sirah kan, sirah labu. Boleh untuk mengurangkan panas badan. Kalau di dalam lambung bertemu dengan makanan yang tidak baik, bisa terkontaminasi sehingga kembali ke asalnya dan menjadi rosak serta menimbulkan ampas yang tidak baik pula. Dia kata di sini, okey, okey, cara mengatasinya adalah mencampurnya dengan cuka yang pahit-pahit. Nah, maksudnya yang masam ni lah. Kan dia kata di sini أن استحالة طابعا فسلب ولد بالخلطان الذي ألفه وطبعا شعب فنوذ أنس. Okay. Yang pahit itu lauk pauk seperti acar, dia kata. Kesimpulannya, labu termasuk makanan yang paling lembut dan paling cepat bereaksi. Diriwayatkan daripada Anas bahawa Rasulullah sering kali memakan labu. Okey, kita di sini. Idza usirat juradatuhu. Okey, apabila dibuat jus kulit, saya ulang baliklah. Saya tengok yang bahasa Arab ni lebih mudah jelas sikit lah, insyaAllah. Apabila diperah, diambil, dibuat jus, dia punya kulit labu itu, wa khulita ma'uha biduhnil ward, kan, dan dicampur, okey, airnya dengan air mawar, dengan minyak mawar lah, kan, apa nama tu, dia punya ekstrak mawar tu kan. Kalau kita pergi ke Mekah kan, kalau kita pergi ke Taif, di Taif tu kan ada kilang minyak wangi kan. Kilang minyak wangi, kita masuk kilang tu, dia tunjuk macam mana dikeluarkan ekstrak mawar tu kan. Ekstrak minyak bunga mawar tu. Ya, dicampur di situlah airnya. Wa khutira minha fil uzun, maka dititiskan ke telinga. Okey. Naf'at fil awram al-harrah, dia memberi manfaat untuk telinga yang bengkak, yang panas tu kan. Wajuradatuhu nafi'atun min awramil ain al-harrah. Begitu juga kulit yang tadi memberi manfaat untuk bengkak di mata lah, bengkak mata tadi. Ya. Wa min an-niqris al-har, begitu juga dengan sebab penyakit gout. Ya. Wa huwa shadidun naf' li ashabil amzijah al-harrah wal mahmumin. Ada bermanfaatlah untuk orang yang
memiliki metabolisme tinggi ataupun badan dia ni panas, badan panas, dia bermanfaat. Labu ni mana kulit dia ni juga bermanfaat untuk orang yang sifat badan dia tu panas lah. Wa mata sadafa fil ma'ida khaltan radi'an. Jadi apabila dia bercampur dengan benda yang yang tak elok dalam perut kita tadi, dia akan kembali kepada tabiat dia. Okey, wa fasada, dan dia akan rosak. Walada fil badan khaltan radi'an, dia akan keluarkan sesuatu yang tak baiklah dalam tubuh kita. Dan nak tolak mudarat dia macam mana? Wa daf'ul madarratihi, untuk menolak kemudaratan tadi, labu tadi, kan? Bil khalli, dengan cuka. Al khal dengan cuka. Wal murri, dan makanan yang pahit-pahit lah. Kita kata macam buah peria kan. Tak kisahlah, bukan makanan yang pahit-pahit tadi. Wa bil jumlati fa huwa min al-altaf al-aghdiyah. Dia itu kesimpulannya, ia termasuk makanan yang paling lembut dan paling cepat bereaksi lah. Kan? Wa yuzkar an Anas, dan disebut daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru min aklihi. Nabi sallam banyak makan labu ini. Kita masuk pula tentang faslun, fasul mutafarriqah, fasa-fasa yang bermacam-macam lah. Kata Ibn Qayyim sini rahimahullahu ta'ala, saya berpandangan perlu menutup pembahasan ini dengan sebuah kajian ringkas, namun penting sekali, berkenaan dengan nasihat dan peringatan menyeluruh, agar buku ini semakin bermutu lah. Ya. Saya melihat apa yang ditulis oleh Ibnu Masawayh, iaitu Pemasuyah, yang dikenal sebagai Yuhanna bin Masawayh, seorang cendekiawan, ahli perubatan, ahli farmakologi, dan ahli falsafah Muslim, abad yang ke-9 Masyihi, ya, iaitu dilahirkan sekitar 190 Hijriyah, dan dia wafat pada tahun 243 Hijriyah. Ini kurun yang ke-2 dan kurun yang ke-3 lah, ya, Ibnu Masawayh ni. Dia merupakan seorang tokoh penting lah dalam sejarah perubatan Islam. Dia banyak buat kajian, penelitian dalam berbagai bidang ilmu, terutama bidang perubatan dan bidang farmasi, dan memberi sumbangan yang besar dalam menterjemah karya-karya Yunani klasik dalam bahasa Arab, ke bahasa Arab lah. Dan namanya dihormati dalam sejarah perubatan dan ilmu pengetahuan, dan sumbangannya dalam memelihara ilmu perubatan Yunani kuno, kan? Dia antara sumbangan dia lah, ya. Dan dia juga memberi sumbangan besar dalam konteks kebudayaan Islam, ya. Ini Ibnu Masawayh lah. Jadi Ibnu Qayyim sebut rahimahullah, dia kata apa? Adalah kitab Al-Mahadir. Al-Mahadir maksud sekali kita yang, maksudnya Al-Mahadir perkara-perkara yang perlu diambil perhatian, yang berbahaya lah, ya. Kitab dia, kitab Ibnu Masawayh ini sangat baik kitab Ibnu Qayyim untuk dinukil secara harfiah. Barang siapa yang memakan bawang merah dalam 40 hari, lalu wajahnya menjadi merah kehitam-hitaman, hendaknya ia menyalahkan dirinya sendiri. Setiap hari makan bawang merah mentah tu kan, 40 hari, dia kata, kan? Jadi wajah jadi merah kehitam-hitaman. Barang siapa yang makan ala kadarnya lalu memakan garam, lalu terkena panau. Panu ni panau lah, penyakit panau ataupun eczema tu, hendaknya ia menyalahkan dirinya sendiri. Orang yang memakan ikan dan telur sekaligus, lalu terkena menceret, yang cirit-birit lah, dan sejenisnya, hendaknya ia hanya menyalahkan diri sendiri. Barang siapa yang masuk kamar mandi dalam keadaan kenyang, makan kenyang lah, masuk bilik air, lalu mencirit ni jadi cirit-birit lah, hendaknya ia menyalahkan diri sendiri. Orang yang menyantap ikan dengan susu sekaligus, lalu terkena penyakit kusta atau sopak atau gaut, hendaknya ia hanya menyalahkan diri sendiri. Orang yang memakan susu dengan jus buah sekaligus, lalu terkena penyakit kusta atau gaut, hendaknya ia hanya menyalahkan diri sendiri. Okay?
Orang yang mengalami mimpi basah lalu tidak mandi, kemudian ia menggauli isterinya, lalu lahir anak yang gila atau bodoh, hendaknya ia menyalahkan diri sendiri. Barang siapa yang memakan telur rebus dingin berlebihan lalu terkena asma, hendaknya ia hanya menyalahkan diri sendiri. Barang siapa bersetubuh lalu tidak bersabar menuntaskannya, okay? Maknanya tak nak selesai dia bangun dah. Kemudian ia terkena kencing batu karang, hendaknya ia hanya menyalahkan diri sendiri. Barang siapa melihat wanita, bukan wanita ni silap terjemahan ni. Kita tengok dalam kitab asal, kitab bahasa Arab dia kata, okay? Wa man nadhara fil mir'ati laylan. Barang siapa yang melihat kepada cermin, bukan wanita. Silap terjemah ni. Kalau al-mar'atu, al-mar'ah baru wanita. Al-mir'at ni cermin. Dia silap terjemah. Dia kata barang siapa melihat wanita pada waktu malam lalu terkena penyakit kelumpuhan wajah, salah tu terjemah tu, tak betul. Yang betulnya wa man nadhara fil mir'ati laylan. Dia kata kata Ibnu Masawih, siapa yang tengok pada cermin waktu malam, ni kata-kata dia lah, ini bukan berdasarkan dalil apa. Tak, ini kata-kata dia saja, nukilan dia. Melihat cermin pada waktu malam lalu terkena penyakit kelumpuhan wajah atau terkena penyakit lain, hanya ia menyalahkan diri sendiri. Itu maksud dia. Bukan melihat wanita, melihat cermin. Kalau tu tak boleh tengok lah sama isteri ke malam-malam, tak boleh tengok lah. Kalau macam tu, ni maknanya tak logik. Di sudut ni pun tak logik kan. Tapi itulah dia terjemahnya. Fil mir'ati, cermin. Bukan malam, bukan perempuan. Beza. Dia punya huruf tu sama, mim, ra, alif, ta. Cumanya iaitu wanita, mim, ra, hamzah, alif yang ada hamzah di atas, kemudian ta, itu wanita. Kalau mim, ra, alif betul ada panjang atas dia tu kan, ada ta marbutah hujung tu, itu cermin. Itu mana dia. Baik, kita lihat pula kata Ibnu Al-Bakhtayshu', kan? Dia juga seorang tabib lah, doktor peribadi kepada Al-Amin dan Al-Rashid, Harun Al-Rashid kan. Dia wafat pada tahun 828 Masihi. 828 Masihi wafat dia. Ini kata Ibnu Bakhtayshu' ataupun Jibril bin Bakhtayshu', tabib Syriani. Tabib ni bangsa Syriani lah, doktor peribadi kepada Khalifah Al-Amin dan Al-Rashid lah, ni Harun Al-Rashid. Dia menyatakan jangan makan sekaligus antara telur dengan ikan, kerana bisa menyebabkan menceret. Menceret ni apa dia? Cirit birit. Atau ambayan, yakni buasir, dan sakit gigi. Terlalu banyak makan telur bisa menimbulkan gatal-gatal pada wajah. Memakan yang asin-asin, yakni ikan asin, atau melakukan gurah. Gurah ni al-fasdu. Al-fasdu ni pernah dengar kan? Maksud dia al-fasdu ni dia macam sejenis perubatan nak keluarkan darah kotor tu, dia orang ikat dekat kaki kita kan. Ikat kaki tu sampai kaki dia dah terimpun, darah tu dah terimpun kan di sini kaki tu. Maknanya dia orang akan ambil jarum yang besar tu, dia akan cucuk di saluran besar darah tadi kan. Salur darah tadi akan cucuk di situ, dia akan tikam di situ, mana darah akan memancut di situlah. Dia keluar sekali dengan toksin, sekali dengan uric acid ke apa kan. Di situ daripada kaki tadi, dia panggil al-fasdu. Jadi maknanya kalau buat macam tu sesudah mandi bisa menyebabkan panau dan eczim. Eczema lah, kan? Baik. Terbiasa makan ginjal kambing bisa menimbulkan sakit kantung kemih, pudi kencing lah. Mandi dengan air dingin setelah makan ikan segar bisa menyebabkan mencerit, ni cerit birit. Ya. Menyetubuhi wanita haid bisa menyebabkan lepra, yakni kusta. Bersetubuh tanpa menyentuh air sesudahnya bisa menyebabkan kencing batu karang. Terlalu berlama-lama di luar rumah bisa menimbulkan sakit membandel, yakni mata berair. Sakit mata berair. Hippocrates menyatakan sedikit makan yang berbahaya lebih baik daripada banyak memakan yang bermanfaat. Itu falsafah kan. Ini Hippocrates ni ahli falsafah ni, Yunani.
Ia juga menyatakan selalulah menjaga kesihatan dengan tidak malas bekerja, dengan tidak makan dan minum terlalu banyak, kurang makan, kurang minum. Jaga kesihatan, rajin bekerja. Sebahagian ahli hikmah menyatakan barang siapa yang ingin sihat, hendaknya ia mengatur makannya dengan baik. Hendaknya ia makan dengan hati-hati dan minum di saat haus. Sedikit minum air. Kan? Siapa yang nak sihat lah. Sedikit minum air. Kita dengar hari ni 1 liter minum 1 hari kan. Tapi kita sedikit minum air. Meluruskan badan setelah makan dan berjalan sejenak selesai makan malam. Jangan tidur dalam keadaan kenyang. Hati-hati masuk kamar mandi setelah makan. Satu kali makan di musim kemarau nilainya lebih baik daripada 10 kali makan di musim dingin. Masya Allah. Makan dendeng daging kering. Dendeng ni daging kering lah. Di malam hari bisa membantu mempercepat ajal. Boleh mati cepat. Makan daging kering waktu malam dia kata. Membantu mati cepat lah. Bersetubuh dengan wanita tua dapat mempercepat umur orang yang masih muda. Tubuh wanita tua, orang muda pun akan cepat jadi tua. Membikin sakit badan orang yang sihat. Kan disuruh bersetubuh dengan orang muda, dengan orang tua. Dia nak kahwin, yang kahwin dengan orang tua, kahwin dengan orang muda. Gitu. Ungkapan yang sama diriwayatkan juga daripada Ali radhiyallahu anhu, namun riwayat itu tidak sahih. Namun sebahagian isinya benar daripada ucapan Al-Harith bin Qaladah, tabib bangsa Arab. Juga ucapan daripada pakar medis lainnya. Al-Harith menyatakan barang siapa yang ingin awet muda, meski tidak ada awet muda yang sebenarnya, hendaklah ia makan pagi selekasnya. Hendaknya ia makan pagi selekasnya, secepatnya, dan makan malam selekasnya. Makan pagi. Dan makan malam selekasnya. Makan waktu pagi, sarapan pagi, makan malam di waktu petang lah. Berpakaian sederhana dan tidak terlalu sering berhubungan intim. Ini maknanya dia ada awet muda lah. Al-Harith juga pernah berkata, ada 4 hal yang bisa merosak badan. Bersetubuh saat kenyang, masuk kamar mandi selesai banyak makan, makan dendeng daging kering, dan bersetubuh dengan orang tua. Saat Al-Harith sedang menghadapi kematiannya, orang berkumpul di sekelilingnya. Mereka berkata, wasiatkanlah kepada kami suatu amalan yang akan kami kerjakan setelah engkau wafat. Beliau berkata, nikahlah wanita yang muda sahaja, makanlah buah yang sudah masak sahaja, jangan berubat bila tubuh masih mampu menahan penyakit. Hendaklah kalian mencuci perut setiap bulan. Macam mana cara dia cuci perut ni? Ya, mungkin dengan buat enema ke, ataupun dengan muntahkan makanan tadi kan. Jolok-jolok kongkong muntah, macam tu mungkin. Ataupun buat enema. Enema macam kawan kita yang duk buat tu kan, dia orang masukkan pipe di dalam tubuh dia. Lepas tu dia masukkan kopi yang dimasak dia kan, diproses kopi tadi untuk cuci usus dia. Kan? Ini bisa sabar-sabar kita buat ni, enema dia panggil. Cuci perut kan, ataupun dengan muntah tadi. Kerana itu bisa membersihkan lendir, bisa mematikan kuman, bisa menumbuhkan daging bila salah seorang di antara kalian makan. Itu dia 1 jam sesudahnya, sudah makan tadi. Kalau makan malam, hendaknya berjalan terlebih dahulu 40 langkah sesudahnya. Ada seorang raja berkata kepada doktor peribadinya, kemungkinan engkau tidak akan selamanya bersamaku. Berilah kepadaku sebuah resepi yang akan ku pegang selamanya daripadamu. Jadi doktor tadi kata, nikahilah hanya wanita yang muda sahaja. Janganlah memakan daging kecuali yang segar sahaja. Mana tak boleh makan daging frozen lah kalau gitu. Janganlah meminum ubat kecuali kalau betul-betul sakit. Janganlah memakan buah kecuali yang sudah masak betul. Kunyahlah makanan dengan baik. Kalau engkau makan di siang hari boleh saja, engkau tidur sesudah itu.
Kalau engkau makan di malam hari, jangan tidur terlebih dahulu sebelum berjalan 50 langkah. Janganlah makan sebelum lapar. Jangan memaksa diri untuk berhubungan seks. Jangan menahan buang air kecil. Mandilah sebelum engkau dimandikan. Jangan makan selama perutmu masih penuh berisi makanan. Jangan makan makanan yang tidak mampu digigit oleh gigimu, sehingga lambung pun pasti tidak akan mampu mencernanya. Seminggu sekali hendaknya engkau muntah untuk membersihkan perutmu. Seminggu sekali dia kata. Sebaik-baiknya harta karun adalah darah dalam tubuhmu. Sebaik-baiknya harta karun adalah darah yang dalam tubuhmu. Maka jangan dikeluarkan harta karun. Maka jangan dikeluarkan kecuali bila dihajatkan. Hendaknya engkau selalu mandi. Kerana mandi bisa mengeluarkan kelebihan unsur yang tidak bisa dikeluarkan oleh ubat-ubatan. Ini kan? Ini wasiat. Wasiat Al-Harith dia. Kan? Maksudnya wasiat doktor peribadi kepada seorang raja ataupun raja dia lah. Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, menyatakan ada 4 hal yang bisa memperkuat tubuh: makan daging, mencium wangian, sering mandi meski tidak bersetubuh dan mengenakan pakaian katun. Sementara ada 4 hal lain yang melemahkan tubuh: terlalu sering bersetubuh, terlalu sering murung, terlalu banyak minum air dan terlalu banyak makan asam. Ada 4 hal yang dapat memperkuat penglihatan, dia kata. Duduk menghadap Kaabah, memakai celak sebelum tidur, melihat yang hijau-hijau dan membersihkan tempat pertemuan. 4 hal lain yang dapat melemahkan pandangan mata ialah melihat yang kotor-kotor, melihat salib, yang ini maslub, seorang yang disalib lah, maslub yang disalib, melihat kemaluan wanita dan membelakangi Kaabah. Ada 4 hal yang bisa memperkuat hubungan seks. Dia kata memakan anak burung, lepas tu makan jamur truffle, yang ni kalau tengok dalam bahasa Inggeris dia tulis Miantes trifoliata, MENYANTHES, trifoliata, TRIFOLIATA. Ini jamur truffle ni, maksud dia kata apa? Yang sejenis maknanya tak sejenis kacang macam tu lah, ya. Kemudian dia kata kacang tanah, sebenarnya bukan kacang tanah ni, pistachio, kacang pesta, kacang pesta atau pistachio. Sini pun dijual di kita pun. Kalau nak makan mudah je, di sini kita boleh beli kat Shopee pun lah pistachio kan. Sekilo RM30 lebih macam tu kot, atau RM40 lebih macam tu. Dan uir belalang, maksudnya ni jenis tumbuhan, Keratonia siliqua, CERATONIA, siliqua, SILIQUA. Ini maksudnya dia yang diterima uir belalang tu kan, jenis tumbuhan ni. Nama sejenis kacang dia kata. Ada 4 hal yang bisa memacu kemampuan otak. Yang maksudnya dia jaga kemampuan otak kita tadi kan. Meninggalkan ucapan yang tidak berguna. Tinggal benda-benda tak berguna dengan cakap. Bersugi atau bersiwak. Ni. Ya kan? Dia boleh meningkatkan kekuatan ingatan kita lah. Duduk bersama orang-orang yang saleh dan berkumpul bersama para ulama. Ni. Aflatun menyatakan 5 hal yang bisa merosak badan. Aflatun ni dia hidup di kurun yang berapa ya, sebelum Masihi lah, lebih kurang sekitar lahir 400 tahun lebih sebelum Masihi. Kan? 427 tahun sebelum Masihi hinggalah 347 sebelum Masihi. Ya. Ini Aflatun, ulama atau ahli falsafah Yunani lah. Dia kata
5 hal yang bisa merosak badan, bahkan bisa membunuh. Bersikap kikir pada saat kaya, kedekut. Bila kita kaya, kita kedekut. Ya, meninggalkan orang yang dicintai. Mana? Kan kita ingat orang tu kan. Sering marah. Bila marah ni, orang tak nak dekat lah. Gitu. Tak nak kawan. Menolak nasihat. Ada orang jahil yang mentertawakan orang pintar. Ni hal yang boleh merosakkan badan. Tabi al-Ma'mum menyatakan, hendaknya kalian menjaga beberapa perkara. Ya. Okay, dia kata sini Tabib al-Ma'mun, Tabibul Ma'mun. Tabib bagi Raja Ma'mun, bukan Ma'mum ya. N kat belakang tu, bukan M. Menyatakan hendaknya kalian menjaga beberapa perkara. Barang siapa yang menjaganya, maka ia layak untuk tidak mendapatkan penyakit kecuali penyakit kematian. Jangan makan selama di dalam perutmu masih ada makanan. Oh, tu dia. Jangan makan selama dalam perut masih ada makanan. Kemudian, jangan makan makanan yang menyusahkan gigimu untuk mengunyahnya, sehingga lambung juga tidak akan mampu mencernanya. Hati-hati jangan terlalu banyak berhubungan seks kerana bisa mencuri cahaya kehidupanmu. Jangan menyetubuhi perempuan tua kerana bisa menyebabkan mati mendadak. Jangan mengeluarkan darah daripada dalam tubuh kecuali bila terpaksa. Hati-hati jangan sampai sengaja muntah di musim kemarau, katanya. Di antara ungkapan Hippocrates yang paling simple dan padat adalah segala sesuatu yang terlalu banyak akan berlawanan dengan kondisi alami tubuh. Dia kata. Galenius pernah ditanya, kenapa engkau tidak pernah sakit? Ia menjawab, kerana aku tidak pernah memakan dua jenis makanan yang tidak baik sekaligus. Aku tidak pernah makan setelah perutku berisi makanan. Aku juga tidak pernah membiarkan perutku menampung makanan yang mengganggu. Ini dia. Ada 4 hal lain pula yang dapat menyebabkan tubuh menjadi sakit. Banyak bicara, banyak tidur, banyak makan, banyak berhubungan seks. Banyak bicara bisa mengikis dan melemahkan otak, serta menyebabkan tubuhnya uban. Banyak tidur bisa membuat muka menjadi pucat, bisa membutakan hati, menggoncang saraf mata, membuat malas bekerja dan menimbulkan banyak lendir pada tubuh. Banyak makan bisa merosak mulut lambung. Mulut mana perut kita. Melemahkan tubuh, meninggalkan angin duduk dan penyakit-penyakit perut. Ada penyakit-penyakit akut dia kata. Banyak berhubungan seks bisa merosak tubuh, melemahkan stamina, mengeringkan kelembapan alami. Kelembapan alami tubuh lah. Menegangkan saraf dan menimbulkan penyumbatan. Selain juga bahayanya bisa menyebar ke seluruh tubuh, terutama sekali otak, kerana banyaknya hasil kontaminasi dari unsur psikologis. Hubungan seks dapat memperlemah tubuh, lebih dari yang dapat dilakukan seluruh jenis ubat pencahar misalnya. Ya. Bahkan hubungan seks bisa menyedut banyak sekali ion tubuh. Yang terbaik adalah bila seseorang berhubungan seks kerana unsur syahwat yang murni dari seorang wanita yang muda usia, cantik jelita dan halal baginya. Itu dia. Di samping orang tersebut juga masih muda belia, sistem metabolisme dan kelembapan tubuhnya masih baik, sementara hatinya tidak tersibukkan oleh ganjalan hati. Tidak terlalu sibuk dan terisi oleh hal-hal yang seharusnya ditinggalkan, seperti terlalu banyak makan, membersihkan isi perut terlalu banyak, olahraga berlebihan, terlalu panas atau terlalu dingin. Kalau 10 hal ini betul-betul diperhatikan, niscaya akan berguna sekali bagi seseorang.
Bahagian mana saja yang hilang pasti akan terkena bahaya tersebut. Bahaya sesuai kadar hal yang tersebut yang hilang. Kalau seluruh hal tersebut hilang atau kebanyakan dari hal-hal tersebut hilang, hasilnya adalah cepatnya kematian. Ini nasihat kan. Nasihat hasil daripada maknanya pemerhatian dan kajian depa ni. Tu kan. Kemudian faslun, melakukan penjagaan secara berlebihan pada waktu sihat. Sama halnya dengan melakukan kesembronoan pada waktu sakit. Cara menjaga penjagaan yang seimbang itulah yang bermanfaat. Galenius berkata kepada teman-temannya, hindari 3 hal dan jagalah 4 hal lain. Maka engkau sudah tidak membutuhkan, tidak berhajat ke doktor lagi. Jauhi 3 perkara, jaga 4 perkara ni. Kau tidak berhajat kepada doktor lagi. Hendaknya kalian memanfaatkan lemak minyak wangi, manisan dan kamar mandi. Jangan kalian makan melebihi takaran sehingga terlalu kenyang, 2-3 pinggan ataupun setinggi kunci duduk kau. Makan banyak. Jangan membersihkan kotoran gigi dengan menggunakan batang badharuj. Batang badharuj dia sejenis sayuran terkenal berkhasiat sekali untuk menguatkan jantung dan menahannya. Hanya saja apabila berlebihan maka ia akan menyebabkan mencerit ni cirit-birit lah. Itu. Dan kayu kemangi. Kayu kemangi ni kayu gaharu lah. Jangan juga memakan buah pala di waktu petang. Buah pala. Jangan tidur pada saat seorang memiliki banyak lendir di bahagian belakang kepalanya. Ada banyak lendir bahagian belakang kepalanya. Jangan tidur. Jangan makan saat seorang mengalami depresi, gangguan mental lah. Jangan berjalan cepat pada saat mimisan. Saat mimisan daripada tadi tu. Okey. وعيد الأحد به وخلق الإنسان فيه ولم وليرضاه تعالى المعجل. Pada kita pasaran yang bawah tu dia kata okey, wa'alaikum bil-tasam wat-tib wal-halwa wal-hammam ولا تخللوا بالبذروج والريحان جواز عند المساء الجواز وتأكل الجواز عند المساء. Okey, dia kata di sini jangan berjalan cepat, jangan berjalan. ولا يسرع المشي من من اقتصد فإنه مخاطرة الموت. Jangan berjalan cepat oleh orang yang ada tujuan. Yang jalan cepat. Kenapa? Kerana ia boleh membahayakan, boleh menyebabkan kematian. Jangan muntah kerana sakit mata. Jangan makan banyak daging pada musim kemarau. Orang yang terkena demam kerana kedinginan, jangan tidur di bawah sinar matahari. Jangan sekali-kali memakan terung yang terlalu masak. Orang yang terbiasa meminum secangkir minuman hangat di musim dingin akan terbebas dari berbagai macam penyakit. Siapa saja yang mengurut tubuhnya dengan kulit delima di kamar mandi akan terbebas dari penyakit kulit dan gatal-gatal. Siapa saja yang mengonsumsi 5 bunga iris sejenis teratai dicampur dengan sedikit bunga mustaqi Rumania, kayu cendana mentah dan kasturi, maka sepanjang hidupnya lamunya tidak akan lemah dan rosak. Barang siapa yang memakan biji semangka dengan mudah akan bisa membersihkan batu daripada lambungnya. Dia makan biji semangka dengan gula, ni biji temikai lah. Akan bisa membersihkan batu daripada lambungnya, serta terbebas daripada susah kencing. Ni gula dengan buah temikai, semangka.
Kemudian faslun, ada 4 hal yang menyebabkan badan hancur, murung, sedih, lapar dan maknanya yang menyebabkan badan hancur ni apa dia? Dia kata ada 4 perkara lah. Murung, kemurungan lah kan. Kemudian kesedihan, kelaparan dan begadang. Begadang ni maksudnya sembang-sembang benda mampu lepas main isyak malam tadi kan, sembang. Ini boleh menghancurkan badan. Sedangkan 4 hal yang bisa mengembirakan hati: melihatkan hijau-hijauan, melihat air yang mengalir, melihat orang yang dicintai dan melihat buah-buahan. Sedangkan 4 hal pula yang bisa menggelapkan penglihatan: berjalan tanpa alas kaki. Ni tak bagus lah kan. Menghabiskan waktu pagi dan sore di hadapan orang yang dibenci. Kan orang tak suka kan, tunggu depan orang tu. Orang yang menyusahkan atau di hadapan musuh. Lalu banyak menangis dan melihat tulisan yang pelik. Ini boleh menggelapkan penglihatan. Ya. Ada 4 hal yang bisa memperkuatkan badan: mengenakan pakaian lembut, ya, masuk kamar mandi secara rutin, memakan makanan manis dan berlemak, serta mencium segala sesuatu yang harum. Ini yang memperkuatkan badan. Pakai pakaian lembut-lembut kan, tak kasar, batu rajin mandi kan, dia menaikkan kita punya imunisasi badan kan. Kemudian makan makanan yang manis dan berlemak, serta mencium segala sesuatu yang harum. Ada 4 hal yang bisa mengusapkan wajah dan menghilangkan air kecerahan. Dia kata masuk kamar mandi secara dia kata dusta. Ini benda yang tak bagus ni, boleh mengusapkan wajah. Sikap kurang ajar, banyak bertanya tanpa dasar ilmu, serta banyak maksiat. 4 hal yang bisa menambah air dan keceriaan wajah: kewibawaan, menepati janji, sikap murah hati dan takwa. Ada 4 hal yang menimbulkan kebencian dan kemarahan siapa saja: sikap sombong, dengki, pembohong dan suka mengadu domba. Ada 4 hal yang bisa mempermudah rezeki: solat malam, banyak beristighfar sebelum fajar, selalu bersedekah dan berzikir di awal dan di akhir siang. Ini perkara yang boleh memudahkan rezeki kita lah kan. Solat malam, banyak istighfar sebelum fajar, bersedekah, rajin bersedekah kan, dan berzikir di awal dan di akhir siang. Ada 4 hal yang menghalang rezeki: tidur pagi, sedikit solat, banyak malas dan berkhianat. Ini potong rezeki lah. Kemudian 4 hal yang berbahaya bagi pemahaman dan intelijensi. Kecerdikan lah. Bahaya ni. Ini bahaya. Terlalu banyak makan asam-asam dan buah-buahan. Buah yang masam ni. Tidur tengkurap. Tidur meniarap lah. Tidur tengkurap kan. Kesedihan dan rasa murung. Ini bahaya ni. Tinggalkan benda-benda macam ni. Ada 4 hal yang bisa menambah daya nalar atau pemahaman: ketenangan hati, tidak banyak makan dan minum, pandai mengatur gizi makanan dengan mengonsumsi yang manis dan berlemak, serta mengeluarkan empas barat daripada dalam tubuh. Kemudian dia kata di antara yang membahayakan otak adalah kecanduan makan bawang merah. Itu dia. Candu makan bawang merah. Sayur, zaitun dan terung, banyak berhubungan seks. Ini membahayakan otak juga. Menyendiri, itu seseorang tak bagus juga. Kita boleh fikir tentang kebesaran Allah lah. Banyak fikiran, mabuk, banyak ketawa dan banyak murung. Sebahagian kalangan ahli fikir menyatakan 3 kali pertemuanku gagal dan aku tidak menemukan penyebabnya selain bahawa aku terlalu sering makan terung pada salah satu daripada 3 hari tersebut. Pada hari yang lain aku terlalu banyak makan zaitun. Pada hari ketiga aku terlalu banyak makan sayur, dia kata. Kemudian faslun, dia kata di sini, kami telah menyuguhkan berbagai ulasan bermutu. Okey.
Berkaitan dengan sab-sab pembahasan ilmiah dalam ilmu medis, ilmu perubatan lah. Berkemungkinan siapa saja yang meneliti tidak akan mendapatkan sebahagian besar daripada pembahasan kecuali dalam buku ini. Kami telah memperlihatkan betapa dekatnya ajaran syariat dengan ilmu kedoktoran. Dan bahawasanya ilmu kedoktoran ala Nabi bila dibandingkan dengan ilmu kedoktoran yang ada masih jauh lebih baik dibandingkan dengan ilmu kedoktoran moden. Bila dibandingkan ilmu kedoktoran kaum badui atau orang-orang jahil. Sebenarnya hakikat persoalan jauh melampaui apa yang telah kami paparkan. Lebih tinggi nilainya dari sekadar yang telah kami sampaikan. Akan tetapi ulasan kami bisa menjadi peringatan ringan terhadap banyak hal lagi di balik itu. Orang yang tidak mendapatkan kurnia daripada Allah berupa pemahaman yang benar secara rinci, hendaknya ia menyedari adanya energi yang ditumpang oleh wahyu dari sisi Allah serta berbagai ilmu yang Allah berikan kepada para nabi alaihi wassalatu wassalamu ala nabiyina sallallahu wasallamu. Di samping dukungan akal dan keyakinan yang Allah berikan pada energi tersebut, lalu bandingkan dengan ilmu yang mereka miliki. Kemungkinan ada orang yang berkata, apa relevansi antara petunjuk Nabi dengan bab persoalan ini dan juga penyebutan berbagai energi ubat-ubatan, kaedah-kaedah ilmu kedoktoran dan cara memelihara kesihatan? Apa relevannya? Pertanyaan itu berasal daripada kepicikan si penanya sendirilah. Kepicikan ini kejahilan lah dalam memahami ajaran Rasulullah SAW. Kerana sesungguhnya semua itu berasal daripada kurnia Allah terhadap hamba yang Allah kehendaki. Bukan itu saja, bahkan berlipat-lipat daripada itu. Berlipat-lipat lagi daripada semua lipatan itu yang bisa didapat dengan sedikit sahaja memahami ajaran beliau. Bimbingan dan petunjuknya yang didapat dengan pemahaman yang baik daripada Allah dan Rasulnya SAW. Kami telah mendapatkan adanya 3 dasar medis dari dalam Al-Quran. Maka bagaimana mungkin kita akan mengingkari syariat Nabi yang diutus sebagai ajaran yang membawa kemaslahatan dunia dan di akhirat, termasuk kandungannya terhadap kemaslahatan tubuh. Sebagaimana ajaran ini pun mengandung ajaran untuk kemaslahatan hati. Ajaran Islam memberi petunjuk untuk menjaga kesihatan dan menyingkirkan berbagai macam bahaya melalui berbagai cara yang multi-kompleks. Perinciannya bisa dikembalikan kepada akal sehat, fitrah yang bersih, analogi, tanbih dan isyarat yang tepat. Hal itu juga bisa didapat pada cabang pembahasan ilmu fiqh. Maka jangan sampai kita bersikap antipati terhadap hal yang tidak kita ketahui. Ini penutup lah. Kita sekarang pergi kepada penutup buku kita ni. Nak habis dah kita baca buku ni. Jilid yang ke-5, kita akan masuk jilid yang ke-6 lah, insyaAllah minggu depan. Ada 2 jilid lagi lah, terjemahan 6 dan 7. Dan kalau kitab bahasa Arab dia ada jilid, ada 6 jilid. 6 jilid, terjemahan ada 7 jilid. Kalau seorang hamba sudah mendapatkan kurnia, bisa mendalami kitabullah dan sunnah Rasulullah SAW secara sempurna melalui berbagai nas, yang dalil tegas dan berbagai implementasinya, pasti tak akan membutuhkan lagi ulasan-ulasan lain. Bahkan ia bisa mengambil kesimpulan untuk berbagai disiplin ilmu yang benar yang ada daripada kedua ajaran tersebut. Poros dari semua ilmu adalah pada pengenalan terhadap Allah, perintah dan ciptaan Allah. Semua itu diserahkan kepada para rasul yang merupakan ciptaan Allah yang paling mengenal Allah, perintah dan ciptaannya, paling memahami hikmah Allah dan ciptaan dan perintahnya. Ilmu medis yang dimiliki oleh pengikut para rasul tentu saja lebih tepat dan lebih berkhasiat dibandingkan dengan ilmu medis manusia lainnya. Maka ilmu kedoktoran dari pengikut Nabi terakhir sallallahu alaihi wasallam, penghulu dan imam mereka Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, tentu merupakan pengetahuan medis yang paling tepat dan paling berkhasiat. Tentunya yang dapat mengerti itu semua adalah orang yang sudah mengerti pula ilmu medis yang dikuasai manusia, kemudian baru membandingkannya dengan ilmu medis dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Baru pada saat itu akan terbukti perbezaan kualitas antara keduanya. Umat Nabi Muhammad SAW adalah umat yang paling
sehat akal dan fitrahnya, paling tinggi ilmunya dan paling dekat dengan kebenaran. Kerana mereka adalah umat terbaik, pilihan Allah di antara seluruh umat. Sebagaimana rasul mereka adalah rasul terbaik, pilihan Allah daripada seluruh rasul. Ilmu, hikmah dan kesantunan yang Allah anugerahkan kepada mereka tidak dapat ditandingi oleh siapa pun jua. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya daripada hadis Ba'j bin Hukaim dari ayahnya, dari kakeknya, bahawa ia menceritakan Rasulullah SAW bersabda, kami dapat menandingi 70 umat sekaligus. Kalian adalah yang terbaik dan paling mulia di sisi Allah. Maksudnya kita dapat menandingi 70 umat sekaligus. Kalian adalah yang terbaik dan paling mulia di sisi Allah. Maka terlihatlah pengaruh dari kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ilmu, akal dan kesantunan mereka. Bahkan juga dalam fitrah mereka. Mereka adalah umat yang pernah diperlihatkan segala bentuk ilmu dan akal orang-orang sebelum mereka. Bahkan amal, perbuatan dan tingkatan-tingkatan mereka, yakni para sahabat lah, sehingga bertambahlah ilmu, kesabaran dan akal mereka di samping ilmu dan kesabaran yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada mereka, yakni as-sahabah radhiyallahu anhum ajma'in. Oleh sebab itu mereka lah yang memiliki dasar darah yang baik, sementara kalangan Yahudi memiliki kecenderungan penyakit kuning, sementara kaum Nasrani cenderung memiliki banyak darah dan lendir pada tubuhnya. Dengan alasan itulah kaum Nasrani banyak didominasi oleh kepandiran, kebodohan dalam pemahaman dan intelektualitas. Sementara kaum Yahudi lebih banyak didominasi rasa sedih, murung dan rendah diri. Sementara kaum Muslimin lebih didominasi oleh intelektual, keberanian, pemahaman yang baik, kegembiraan dan keceriaan. Demikianlah rahsia dan hakikat yang hanya difahami keluasannya oleh orang baik pemahamannya, mendalami daya fikirnya dan banyak ilmunya, serta mengenal secara baik disiplin ilmu yang dikuasai oleh umat manusia lainnya. Semoga Allah memberikan taufiknya. Alhamdulillah, selesai jilid yang kelima terjemahan Zadul Ma'ad. InsyaAllah bersambung jilid ke-6 terjemahan yang merupakan awal jilid ke-5 kitab asli, tak asalah, iaitu petunjuk fasal petunjuk Nabi SAW dalam memutuskan perkara peradilan, pernikahan dan jual beli serta lain-lain lah. Jadi habislah kita malam ni jilid yang ke-5 kitab terjemahan, dan akan datang insya-Allah kita akan baca jilid yang ke-6 lah. Kitab jilid yang ke-6 ni, jilid yang ke-6 ya. InsyaAllah kita sambung lagi lah pada pembacaan di masa depan, minggu depan lah insyaAllah. Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.